Hej rybeńki, to Akwamaryna. Zapraszam Was na 13 Sims Mas i kolejny odcinek z przerabianiem simów na styl zimowy bądź świąteczny. Dzisiaj będziemy przerabiać rodzinę Landgrab. 13 grudnia mam nadzieję, że będzie dniem szczęśliwym, przynajmniej dla Was, bo ja tam sobie poradzę. Dajcie mi, kochani, koniecznie znać, czy już te przygotowania do świąt u Was trwają, czy jeszcze nie. Ja w międzyczasie oczywiście muszę przebrać sobie simów, a właściwie to ich rozebrać z tych ich wszystkich ciuszków podstawowych. Jeżeli oglądacie moje odcinki z przerabiania simów, to wiecie doskonale, że zajmuję się tylko i wyłącznie strojem codziennym, strojem oficjalnym na Wigilię bądź na Sylwestra i oczywiście strojem na zimną pogodę. Wiadomo, u nich jest małe prawdopodobieństwo, że w oazie zdrój śnieg spadnie, ale słuchajcie, to nie ma znaczenia, bawmy się. Na początek oczywiście biorę Joffreya i zaraz mam nadzieję, że coś mu tutaj fajnego znajdę. Interesują mnie właśnie jakieś takie koszule i może faktycznie walnąć mu jakąś taką koszulę w kratę. Zobaczymy oczywiście może najpierw jeszcze spodnie, bo ze spodniami może być ciężko, a chciałabym, żeby to faktycznie wszystko się fajnie komponowało. Słuchajcie, w międzyczasie ja tak sobie będę do Was gadać, ale opowiadajcie mi, czy już faktycznie przygotowujecie się do świąt, czy macie już choinkę przybraną, a może już, nie wiem, macie zakupioną całą listę prezentów. Mówcie mi o tym w komentarzach, bo jestem naprawdę ciekawa, co tam u Was słychać. Ja się przyznaję, że w tym roku, tak jak w sumie zawsze staram się mieć wszystko na tip-top zapięte już w grudniu. Tak niestety, ale no powiem Wam obiektywnie, że nie udało mi się domknąć wszystkich tematów. I niestety nawet nie mam jeszcze ubranej choinki. Oczywiście to się szybciutko zmieni, bo w tym tygodniu planuję to zrobić, ale coraz mniej tego czasu mamy, zwłaszcza przy tych moich codziennych publikacjach. Jest tego czasu naprawdę mało. No ale słuchajcie, ja wybieram codzienne publikacje. I to jest dla mnie w tej chwili najważniejsze. Chcę Wam oczywiście dostarczać fajny content, chcę Wam oczywiście dostarczać jakieś takie możliwie najfajniejsze filmiki, takie luźne i tak dalej, więc w sumie będzie mi bardzo miło, jak mnie wesprzecie w tych moich codziennych publikacjach i na przykład zostawicie nie tyle łapkę w górę, ale i komentarz, bo to jest też dla mnie bardzo ważne. Będzie mi również miło, jak zajrzycie do mojej zakładki wspierania, ale przede wszystkim jak zasubskrybujecie mój kanał, bo dzięki Wam się faktycznie rozwijam. Ale faktycznie wyszło na to, że tego czasu nie mam tak dużo, jakbym go chciała mieć. No niestety doba nie trwa więcej niż 24 godziny, także muszę się z tym pogodzić i wiadomo jak to jest, ale możecie mi napisać, bo jestem naprawdę ciekawa, co tam ewentualnie planujecie kupić swoim członkom rodziny. Może macie jakieś fajne pomysły na prezenty. Ja słynę z tego, że mam zawsze jakiś taki fajny pomysł, ale wiadomo, to też trzeba sobie w moim przypadku z moją rodziną wszystko konsultować, bo my jesteśmy takimi osobami, które lubią niespodzianki, lubią obdarowywanie, ale jak przychodzi co do czego, to jednak lubimy dostawać to, na co naprawdę czekaliśmy. Także muszę Wam powiedzieć szczerze, że tutaj u mnie w rodzinie nie ma łatwo. Każdy ma jakieś swoje oczekiwania, każdy chce oczywiście, żeby te marzenia zostały fajnie spełnione, więc czy nam to się podoba, czy nie, po prostu musimy to wszystko konsultować między sobą, ale oczywiście nie zabraknie zawsze niespodzianek, także no tak to u nas w rodzinie wygląda. Także naprawdę jestem ciekawa, jak to wygląda u Was, więc piszcie mi śmiało. Ciężko mi trochę wybrać jakieś takie fajne spodnie, te spodnie jakieś tak, nie wiem, specjalnie na nim nie leżą, a szkoda, bo w sumie ten pasek i tak dalej to by było fajne, no ale muszę chyba wybrać coś innego. Co Ty na to? Nie. Dobra, niech będzie. W takim razie mamy to. Myślę, że możemy w takim razie jemu jeszcze założyć czapeczkę Mikołaja. Niech fajnie dopełnia kolor koszuli. Oczywiście teraz założymy mu jakieś fajne skarpetusie. Myślę, że skarpetusie też mogą być na spokojnie jakieś takie, nie wiem, biało-czerwone, coś w tym stylu. A po prostu czerwone, a tutaj nie. A jakieś paski? Nie, to nie. Okej, niech będzie, przynajmniej na chwilę. I buciczki. Jakieś takie fajne po domu? Nie. Totalnie złe buty mu dobrałam. Może coś takiego, troszkę bardziej eleganckie. No dobra, trochę w takim razie będę musiała chyba zmienić skarpetki, albo jeszcze raz buty. Też nie. Troszkę wyższe. No i o co chodzi? No chciałam buty po domu i wyszło jak zwykle. Kurczę, no te są nawet ciekawe, ale wtedy chyba faktycznie tą skarpetę muszę mu inną nałożyć. No niestety, czasami trzeba pójść na kompromis. Okej, dobra, jest całkiem spoko. To idziemy w takim razie ubrać go w coś bardziej oficjalnego. Ja generalnie lubię stroić męskich simów właśnie na takie oficjalne okazje. To jest całkiem przyjemne. Wtedy faktycznie można nadać jakiegoś takiego fajnego, eleganckiego looku naszym simom. Tylko teraz, żeby faktycznie nie powielić znowu tego, co miał poprzednim razem ubrane, czyli marynareczki i oczywiście spodni eleganckich. Znaczy, w pewnym stopniu będę musiała to powielić, ale wiecie, nie żeby tak dosłownie było wszystko tak samo. Okej, to nie, bo taką koszulę miał założoną Bob. A może coś takiego? Tylko on nie wygląda tutaj świątecznie. Co ja zrobiłam? Nie. O, na przykład taka koszula już bardziej. I to mi na przykład się w sumie podoba. To jest najśmieszniejsze, że to są takie paski, które wyglądają jak te takie laski Mikołaja, nie? Te takie cukierki. Takie spodnie mogą być. Fryzurę też ma w sumie całkiem okej, ale zaraz się zastanowię, bo może jednak będę chciała mu zmienić jakąś taką, wiecie, inną fryzurę. Zobaczymy. Kolejne buty są nawet spoko. Do tego wszystkiego musimy faktycznie założyć jakąś taką białą skarpetę. Skarpeta biała jest, no i jest w porządku. O, stary, jaki ty masz brzuszek. Może ci troszeczkę go zmniejszymy. Okej.
No dobra, w takim razie idźmy do strojów zimowych i zaraz założymy mu jakąś fajną kurteczkę. I myślę, że z kurteczkami może być mniejszy problem, chociaż to różnie bywa. No dobra, pokombinujmy może jeszcze z tym. Dobra, ten kolor granatowy z czerwonym swetrem wcale nie jest zły. Do tego wszystkiego jakieś takie, wiecie, wyższe buty, to by mogło być nawet okej. Czy tylko takie buty nam pasują? No, te buty nie są złe w sumie. Takie pierwsze lepsze, ale jakby nie patrzeć, nawet spoko wyglądają. Ewentualnie takie buciczki w kolorze ciemniejszym. Nie, i już bardziej mi się podobały tamte. Ewentualnie jeszcze możemy takie zobaczyć, tylko że w kolorze czarnym. Nie, wygrywają tamte, zdecydowanie. To też nie. Zgubiłam buty. To były te. Dobra, to bez żadnego kombinowania zostajemy przy nich, ale jeszcze sobie chcę wrócić, bo tutaj zależy mi na tym, żeby troszkę przerobić ich twarz. Na chwilę zdejmę mu tą czapkę, chociaż nie wiem, czy zostawię go w sumie w tej czapce, ale na początek chociaż zmieńmy mu jakąś taką fryzurę, niech ma ładniejsze troszkę te włosy, no i może okulary też byśmy mu troszkę zmienili. To tam, panie Joffrey, co pan myśli o takich przeróbkach? Ja bym na przykład jeszcze panu rzęsy dodała. Co pan na to? Okej, wygląda troszkę lepiej. Takie delikatne te rzęsy. Od razu dodam sobie te rzęsy do każdego innego stroju. Tutaj mi przez to, że dodam rzęsy, to właśnie zejdą mi okulary z twarzy, ale to nie ma znaczenia. I tutaj też ostatni raz, proszę bardzo. Chociaż takie delikatne, wiadomo, mężczyźni też mają rzęsy i nawet niejednokrotnie mają lepsze rzęsy niż my kobiety. Miałam kilku takich kolegów, co jak mieli zakręcone rzęsy, to jest po prostu masakra. Na nich było o wiele lepiej leżał tusz na przykład do rzęs niż na mnie. Jakiś fajny może zarost, coś w tym stylu? Nie. Nie, też za gęste. Chyba jednak widzę go w tym, co miał. Chyba jednak wygrywają te wąsy. No, może troszkę dłuższe brwi. W sumie nie wygląda źle. No ale włosy, interesują mnie jakieś inne włosy. I chciałabym naprawdę mu zmienić te włosy, ale jakoś tak kurka wodna, no, nie widzę go w niczym innym. Takie włosy zdecydowanie nie podobają mi się. Takie włosy totalnie nie. To nie to. Takie włosy, wiecie co, to na przykład nie jest złe. Jakby miał tak zaczesane. To nie jest złe. Tylko czy on w tym dobrze wygląda? No nie wiem, jakoś tak średnio. Coś mi tutaj nie pasuje. Te włosy są naprawdę całkiem ładne, więc może, słuchajcie, zostalibyśmy w takich włosach? Ma ładnie, tak wiecie, wybujałe końcówki. Dobra, myślę, że coś takiego jest całkiem w porządku. Do oficjalnego stroju też bym w sumie takie włosy ogarnęła jemu, bo nie wygląda w nich naprawdę źle. Chociaż te też nie są jakieś tragiczne. Wyglądają całkiem spoko, ale wiecie co? Tutaj już bym chyba chciała faktycznie założyć mu czapkę Mikołaja, tylko nie wiem, czy faktycznie ta czapka Mikołaja będzie się komponować dobrze z tymi paskami. A może coś takiego w takim razie? I czerwona mucha, w sensie czarna mucha, też nie wygląda tragicznie. To może wtedy tutaj założyć mu te paski. I chyba tak zrobimy. Przemieniłam mu to wszystko, bo jakoś tak teraz mi to lepiej leży. Czyli strój codzienny to jest po prostu koszula w te paseczki. Strój oficjalny to jest koszula gładka z czarną muchą. I tutaj myślę, że założę mu faktycznie tą czapkę Mikołaja, bo jednak nie oszukujmy się, ale w tym kostiumie będę chciała, żeby oni wszyscy siedzieli sobie razem na Wigilii. No i teraz w sumie to ma dla mnie więcej sensu. Jakoś tak po prostu lepiej to wygląda. No i strój zimowy właściwie to taki zwykły strój, ale myślę, że możemy też mu tutaj jakąś taką fajną czapę machnąć. Może coś w kolorze granatowym, czy coś w tym stylu. Okej, dobra, nie wygląda źle. Może mało świątecznie, ale pokombinujmy coś tutaj jeszcze. O, ten kapelutek wygląda całkiem spoko. Znaczy to nie jest kapelusz, wiem, że to jest po prostu zwykła czapka z daszkiem. Może coś takiego, słuchajcie? Coś mi ten płaszcz jest taki za mało świąteczny. Dobra, chyba mamy to, bo nie mogę naprawdę nic innego dla niego wymyśleć, więc zostawię go po prostu tak jak jest w tym. To jest strój na całe ciało, także odpuszczę sobie już jakiekolwiek inne kombinowanie, bo przecież mogę tutaj naprawdę przy nim spędzić całą wieczność. Więc kochani, mamy strój codzienny, mamy strój oficjalny i mamy oczywiście strój na zimę. Jeszcze tylko myślę, że może założyłabym mu po prostu rękawisie, żeby mu te łapki nie zmarzły. Także o, proszę bardzo, teraz Joffrey, możesz iść spędzać święta. Przechodzimy, słuchajcie, dalej. Na samym końcu zostawię sobie Nancy, bo to jest jednak kobieta, jako jedyna w sumie z całej rodziny, więc ją będę chciała sobie dosłownie na samym końcu zrobić jakoś fajnie w kieckę, jakąś taką ładną, wiecie, ozdobną ubrać. Więc teraz w sumie możemy przejść do Malcolma i Malcolm tutaj jako nastolatek chciałabym, żeby był ubrany elegancko, oczywiście tak jak wszyscy, ale też i młodzieżowo. No nie oszukujmy się. Więc na pewno będę chciała mu ubrać jakiś taki, wiecie, fajny sweterek i od razu wejdziemy sobie w kategorię swetry, żeby już tutaj po prostu w tym sortowaniu nie zgłupieć. O, tu widzę, że z Malcolmem będzie zabawa. No ale dobra, mam nadzieję, że zaraz coś na niego fajnego tutaj uda mi się wymyślić, bo powiem wam szczerze, że póki co nie widzę żadnego fajnego ciuszku, w którym bym mogła go zobaczyć na Wigilii. Może coś takiego, chociaż wygląda w tym za staro. A może coś z tych takich nowoczesnych swetrów? Tutaj chyba połowa sukcesu będzie, jak zmienię mu twarz, bo nie oszukujmy się, ale naprawdę Malcolm nie jest jakiś taki najprzystojniejszy. W ogóle kolor włosów totalnie idzie do wymiany. Jeżeli chodzi o jakiś taki inny kolor blond, to myślę, że po prostu rozjaśnimy mu te włosy. Nie. Chyba najlepszy. Okrutny.
chyba ten jest całkiem spoko. Jeżeli chodzi o oczy, to też niestety, ale po prostu kolor trzeba mu lekko zmienić. I może oczka mu troszkę powiększymy. W sumie on nie ma złej tej twarzy, ale to nie jest jakieś bożyszcze, nie oszukujmy się. Może troszkę byśmy mu też te brwi tak leciutko opuścili w dół. Czemu by nie? Od razu jakoś tak lepiej. Szczęka też jest jakaś taka mocno rozbudowana. Bez przesady, Malcolm. Jesteś jeszcze tylko nastolatkiem. No i oczywiście teraz standardowo rzęski, bo rzęski muszą być. Rzęski chcę dodawać do każdego sima, więc cyk, proszę bardzo, Malcolm, wyglądasz okej. A może takie rzęski, a może jakieś takie rzęski? Nie, te są trochę za długie. Okej, dobra, tobie pasują takie. Od razu sobie zmienimy tutaj te rzęsy jego w stroju oficjalnym i oczywiście w stroju na zimną pogodę też te rzęsy będzie miał takie same jak wszędzie. Mamy to. Teraz jeżeli chodzi tylko o kształt fryzury, myślę, że ta fryzura jest po prostu zbyt jajowata, więc od razu po prostu wchodzimy w fryzurki i myślę, że może coś takiego, nie, okropne. Coś takiego też w sumie nie. To jest wszystko za wysokie. O wow, ale mu to spłaszczyło łeb. Też nie. Dobra, zaraz coś wymyślę. A może coś takiego? Słuchajcie. Troszkę dłuższe te włosy. A zaczyna wyglądać jakoś tak, nie wiem, przyjaźniej. Może jeszcze troszeczkę mu tą szczękę zmniejszymy, może troszkę łeb mu zwęzimy. No dobra, w sumie nie wygląda jakoś tak źle. O, te oczy jakoś tak trochę tutaj takie mdłe się wydają, więc może podkręcimy mu trochę ten kolorek. Też nie wygląda źle. Jest bardzo podobny do tego, co miał poprzednio, tylko ten taki jest jakiś taki, nie wiem, bardziej wyraźny, coś w tym stylu. Nie wygląda źle. Na pewno bardziej mi się podoba niż poprzednio. I teraz mogę faktycznie dobierać ubrania. No dobra, w takim razie lecimy. I teraz tak, nie kurteczkę, a jakąś taką fajną, może nie wiem, koszuleczkę, coś w tym stylu. Nie, totalnie nie, ale to może nie być złe. Nie, to jednak jest złe, jeżeli chodzi o niego. Coś takiego, a może coś takiego, taki powiedzmy szkolny chłopak, tylko że bez logo szkoły. Okej, dobra, w sumie wygląda całkiem spoko. Niech będzie w tym. Luźny czerwony sweter, zawsze spoko, będzie też podobny trochę do ojca. No i teraz jakieś takie fajne spodenki, jeansy oczywiście. Strasznie ma chude nogi, nie? Jakoś tak w ogóle zmieniłabym mu tą sylwetkę. Jakiś taki, no nie wiem, taki patyczak trochę z niego. No nie wiem, Malcolm, musimy trochę tutaj ci jakby, wiesz, nadać ciałka. Może coś takiego? Od razu słuchajcie, lepiej. Jakiejś takiej masy nabrał lepszej. I wracamy do spodni i szukamy jakichś takich fajnych. Może coś takiego? Nie, te spodnie są zbyt eleganckie. Te spodnie są zbyt poszarpane. Cały czas je wybieram, bo one mnie jakoś tak mylą tym fajnym paskiem, który jest tutaj u góry, a ja tych spodni nie chcę. Nie. Wygrały, no niestety, no, ale muszę zostawić te spodnie. Czarne chyba najlepiej wygląda. Ale tutaj widzę, że jakoś specjalnie nie szaleje, jeżeli chodzi o ubrania facetów. Dobra, takie trampeczki myślę, że też mogą być. Wyglądają całkiem spoko. Ewentualnie jakieś takie, nie wiem, też w kolorze czerwonym, ale jakieś takie inne. No dobra, zobaczmy zaraz. Tylko to są trampy. O wow, ale podeszwa okropne. Chcę, żeby to były buty po domu, więc nie chcę tutaj przesadzać. A coś takiego? Ciepłe papucie. Nie chcę ciepłych papuci. Buty są całkiem w sumie spoko. Dobra, zostawimy je. Noga wygląda w nich całkiem przyjemnie, więc idziemy teraz do strojów oficjalnych i tutaj znowu zmieniamy fryzurę. Tutaj możemy być bardziej eleganccy, jeżeli chodzi o włosy, ale nie wiem, czy aż tak. Chyba nie. Też nie. Nie. Też nie. Nie. Może? Tu jest taki bardziej luźny styl tej fryzury, a tutaj taki bardziej przylizany, wiecie, jednak oficjalnie święta i te sprawy. Myślę, że zostanie w tym. No i okej, w takim razie teraz coś na Wigilię by się przydało. Oj, teraz może być też ciężko. Może w sumie założymy mu jakiś taki sweterek świąteczny z modyfikacji? Nie, to jest okrutne. Strój jakiś taki może jakiś taki świąteczny w takim razie. Coś trzeba fajnego wymyśleć. W końcu może by przydało się, żebym użyła tych strojów z modyfikacji, bo jakoś tak póki co je w tej chwili omijałam, ale te sweterki jakoś tak niespecjalnie mi tutaj leżą. Nie pasują mi do ciebie, mój drogi. Nie pasują. Może coś takiego? No dobra, zostawię go na razie w tym, ale zobaczymy, bo może za chwilę jak zwykle zmienię zdanie. Znowu ubieramy mu oczywiście czarne, standardowe spodnie. Teraz jeszcze tylko jakieś fajne buciczki. Coś takiego? Nie. Coś takiego też nie. Coś takiego też nie. Myślę, że jemu faktycznie będą pasowały jakieś takie bardziej sportowe buty. Wiadomo. Jednak to jest nastolatek. Standardowo zmieniłam zdanie. Na Wigilię oczywiście musiałam przebrać koszuleczkę i zmieniłam koszuleczkę na czerwoną koszulę i oczywiście kamizelkę czarną ze złotymi guzikami, także weź tu mnie zrozum. Jeszcze tylko muszę mu oczywiście dobrać odpowiednie buciczki, żeby wszystko wyglądało całkiem spoko, ale widzę, że tutaj nie mogę liczyć na buciki w jakimś takim, nie wiem, złotawym kolorze. Wszystko ma srebrne elementy. Niedobrze. O, i to jest całkiem spoko. Te buty leżą fajnie. Jest idealnie, słuchajcie. W takim razie przechodzimy do stroju na zimną pogodę, bo już tutaj więcej nie mam co kombinować przy Malcolmie. I z powrotem wybieramy mu jakąś tutaj, wiadomo, korzystniejszą fryzurę. Myślę, że możemy z powrotem użyć te włosy z kompaktowych wnętrz, ale w międzyczasie znalazłam jeszcze inne włosy. I wrócę do tych włosów. I słuchajcie, on mi się podoba bardziej w tej fryzurze.
fryzurze. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale ta fryzura jest dla mnie bardziej taka młodzieżowa. Ja wiem, że on wygląda w tych przylizanych włosach całkiem spoko, ale jakoś tak nie wiem, no w tych włosach mam wrażenie, że po prostu wygląda trochę młodziej, jak na nastolatka, wiadomo, przystało. Tylko one mi się trochę gryzą z długością. Chociaż jak tak na to patrzę teraz, nie ma tragedii. Po prostu tutaj są bardziej takie, wiadomo, jakby na żela postawione, a tutaj są takie bardziej, wiecie, jednak ulizane, przeczesane, przygładzone. Niech takie włosy ma i taką samą fryzurę zostawiam mu na zimną pogodę. Teraz musimy ubrać naszego Malcolma w coś cieplutkiego, jakąś taką fajną kurtełkę. Dobra, oczywiście zobaczmy sobie w takim razie kolory czerwone, bo kolor czerwony mi się najbardziej w sumie z gwiazdką kojarzy. Dobra, chyba znalazłam. Ta kurtka jest nawet całkiem spoko. Ma nawet takie kolory charakterystyczne dla landgrabów, a przynajmniej dla stroju Nancy, więc myślę, że może faktycznie w czymś takim zostać. Tylko tutaj mam kilka wariantów właśnie takich czerwono-czarno-białych nawet, więc teraz trzeba mu tylko ten dobry kolor dobrać. Możemy w sumie zostać w czymś takim. Coś niech będzie z białym faktycznie jakimś takim elementem. Jest to całkiem okej. Podoba jeszcze mi się w sumie ta kurtka. I ona też ma taki fajny wariant właśnie pomarańczowy, tylko nie to, tylko to. No dobra, słuchajcie, to nie jest jakieś takie złe. Teraz to się nawet waham, czy jedna, czy druga kurtka. Chyba jednak ta wygrała. Widać, jakby była cieplejsza. Dobra, mam to. I teraz jeszcze jakaś czapa by mu się w sumie przydała. Albo nie, jeszcze jak tutaj jesteśmy, to możemy założyć mu rękawiczki. O, proszę bardzo, tylko jakieś takie ładne, nie wiem, może pomarańczowe w sumie, tak żeby pasowały mu do tej kurtki, chociaż chyba takiego koloru tutaj nie znajdę. Dobra, no to jednak lepiej czarne i w takim razie po czapeczkę jakąś taką fajną lecimy. Czapa najlepiej w kolorze pomarańczowym i zaraz, ej! Powoli widzę, że już wyglądasz całkiem spoko, chłopie. Coś takiego nie, ale ta w sobie jest takim strzałem w dziesiątkę. Ta nie. Dobra, wiecie co? To jest super. Myślę, że to jest całkiem naprawdę fajna czapa. Pasuje idealnie pod kurtkę i pasuje idealnie z ten pomarańczowy pasek pod te wszystkie akcesoria, także jest dobrze. To w takim razie trzeba trochę mu buty zmienić, bo teraz jakby nie patrzeć, to nie pasowałyby mu te czerwone, ale okej, teraz widzę, że jest całkiem spoko. Zobaczmy jeszcze tylko skarpetusie pod inne stroje, bo oczywiście, tak jak mówię, zapomniałam o tym, ale to nie problem. One i tak by nie wystawały, ale lepiej, żeby faktycznie jakby miał ściągnąć te buty, to lepiej, żeby je miał. Tylko jeszcze sobie myślę, że może założymy mu jakiś zegarek na rękę, a ten jest całkiem spoko w sumie, tylko jakby był trochę w innym kolorze. Aha, okej, a nie ma bardziej złotego? Złoty zegarek poproszę. O, i mam złoty zegarek. Jest okej. Taki bardziej jakby na skórzanym pasku. Nie ma co kombinować. Jest całkiem spoko. Chociaż on mi jakoś specjalnie nie leży, no to już może nie będę wydziwiać. A może taki w sobie zegarek jak Ben 10? Jakiś taki wielki, czerwony. No nie wiem. Coś mi tutaj też nie pasuje za bardzo w tym zegarku. A może jakiś taki bardziej elegancki, ale z czerwonym. No i mamy to, słuchajcie. Dla chcącego nic trudnego znalazłam. Dobra, w takim razie idziemy sobie od nikczemnego Malcolma i idziemy do szefowej domu, czyli do Nancy. I powiem wam szczerze, że nie mogę wyjść z podziwu, jaką Nancy ma sylwetkę. Ona jest bardzo umięśniona, słuchajcie. Dobre, trochę biust może byśmy jej trochę zmniejszyli. Brzuszek ma też wciągnięty. No, figura naprawdę taka, że pozazdrościć. No ale teraz, jeżeli chodzi o Nancy, chciałabym nawet, żeby ona biła na głowę tych wszystkich swoich nawet członków rodziny. Zobaczymy na początek, co w ogóle mamy w modyfikacjach. I strasznie podoba mi się ten kostium, ale nie podoba mi się to, że nóżka tutaj jej wystaje. To jest okropne pod tym względem. Ten kolor jest naprawdę bardzo ładny i myślę, że mógłby nawet faktycznie do niej pasować, gdybyśmy oczywiście odmienili troszkę i tutaj twarz, ale widzę, że nic z tego. Jeżeli chodzi o strój codzienny, w takim razie będziemy uderzać w coś innego i wiecie co? Nawet to mi się podoba. To jest takie bardzo w jej stylu, tylko teraz jakieś takie fajne, na przykład, nie wiem, spodnie czy coś takiego, wiecie, bardziej odświętnego, może jakaś taka właśnie brokatowa spódnica, nie wiem, zobaczymy. To jest jednak strój codzienny, ale to, wiecie, naprawdę na spokojnie. Jeżeli chodzi o makijaż, jeżeli chodzi o kolor oczu, wszystko tutaj mi totalnie nie pasuje. Chciałabym naprawdę zrobić jej tak zwany face building. Zacznijmy najpierw od chyba, nie wiem. I od czego by to najpierw zacząć? To jest dobre pytanie. Może najpierw, jeżeli chodzi o kształt oczu, troszkę byśmy takiej tutaj, te oczka takie delikatnie może tak przymrużyli, zobaczymy. Jeżeli chodzi o brwi, to jest absolutna tragedia. Muszę zdjąć jej ten makijaż, bo jest po prostu masakra. Teraz od razu lepiej. Chociaż i tak nie jest rewelacyjnie, to myślę, że może być. Usta też trochę, jakby nie patrzeć, tragedia. Uśmiechnij się, kobieto. Mniej tego wszystkiego po prostu napompujemy. Chociaż jak tak patrzę, może takie usta byłyby lepsze, czy może lepsze te. Dobra, na razie zostawmy jej te w ogóle usta, bo to jest jedna wielka naprawdę tragedia. Zobaczmy, jakie brwi możemy tutaj jej dowalić. Może coś takiego? Nie, ale te brwi w sumie nie są takie jakieś najgorsze. Troszkę grubszą tą brew bym jej tutaj zarzuciła. Może coś takiego? Okej, chyba wygrywają dla mnie te brwi.
po prostu. Te pierwsze lepsze, tylko bym troszkę je wydłużyła i troszkę je opuściła. Jakby nie patrzeć, mogą być nawet całkiem spoko, tylko też kolor jakoś tak za bardzo mi ich nie leży. Kolor chciałabym, żeby był, o właśnie taki, ale to nie taki sam jak kolor włosów, bo włosy chyba po prostu jej zmienimy. Na pewno nie na ten brzydki żółty, to jest tragedia. Może coś takiego, troszkę chłodniejszy. Okej, dobra. Kolor oczu na pewno musi iść do przemiany. Podobny do tego swojego naturalnego. No i teraz oczywiście muszą być rzęski, bo bez rzęsek to po prostu... O, patrz, to zupełnie inaczej wygląda. Bez rzęs ani róż. Muszą być. To naprawdę wygląda całkiem dobrze. W ogóle naprawdę apeluję do twórców, dajcie jakieś prawdziwe rzęsy do gry, bo te kreski to jest naprawdę masakra. I też, kochani, chciałam wam powiedzieć, że to nie jest tak, że ja tworzę tych simów po to, żeby po prostu sobie ich tak dla picu potworzyć, tylko to wszystko ma jakiś swój cel. I oczywiście o tym celu dowiecie się, ale kiedy indziej, prawie pod koniec Sims Masów, a właściwie może nie pod sam koniec, ale dowiecie się, no po prostu nieco później. Także musicie, że tak powiem, na razie jeszcze żyć w tej nieświadomości. Dopiero potem wszystko wam ładnie będę po kolei mówić co i jak, ale teraz, kochani, koniec tego dobrego, koniec spoilerów, dopasujmy naszej pięknej Nancy, jakiś taki fajny, nie wiem, w tej chwili cień, czy coś w tym stylu, dobra, mamy to. Troszkę przyciemniliśmy ją. Od razu będę chciała sobie to wszystko zastosować do następnych styli, bo z tym nie ma żartów. Zdejmę tutaj też jej makijaż i dodamy po prostu te policzki. I czy tutaj też mamy zdjęty makijaż? Nie, to w takim razie zdejmijmy i jeszcze raz nałóżmy. Dobra, okej. Wydaje mi się, że Nancy w końcu wygląda całkiem dobrze. Ma fajniejszą, ciemniejszą szmineczkę. No jakoś tak, nie wiem, dla mnie osobiście wygląda lepiej. Możecie się ze mną nie zgadzać, ale tak, w takiej wersji ją naprawdę wolę. Jest osobą szczupłą, więc nie chcę, żeby miała jakichś specjalnie pucowatych policzków. Nie oszukujmy się, więc zastanawiam się, skąd to po prostu wynika. No ale dobrze. Jeżeli chodzi o fryzurę, myślę, że też możemy jej tą fryzurę troszkę zmienić. Nie wiem jeszcze na jaki za bardzo tutaj model, ale coś mam nadzieję za chwilę fajnego dla niej przygotować. To będą raczej włosy średnie, więc musimy się tutaj dostosować. I cyk, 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 cyk. Czy mamy tutaj jakieś fajne włosy średnie? A z ciekawości? Nie. Okropne. Takie coś? Też okropne. Takie tym bardziej. Nie. Przepraszam cię, Nancy, robię ci krzywdę. Powiem wam tak, przerobiłam naprawdę dużo włosów i żadne włosy mi się totalnie nie podobały, za wyjątkiem tych z wystroju marzeń. Mogą być, bo wszystkie inne jakoś tak po prostu źle mi wyglądały, źle leżały, więc ewentualnie jestem w stanie naprawdę zostawić jej te po prostu włosy z wystroju marzeń. Ale czy ona mi się w tym jakoś super ekstra podoba? Nie wiem. Na pewno nie wygląda źle. O, teraz wygląda nawet lepiej. Nancy. No dobra, słuchajcie, ja bym to tak zostawiła, może troszkę byśmy tutaj usta podnieśli, brudkę bym troszkę tak cyk, cyk, cyk zwężyła, może za bardzo przesadziła, może jednak lepiej nie. Dobra, wygląda fajnie, wygląda dość świeżo, w sensie jakbym po prostu odświeżyła jej tą wersję. Czy będę chciała coś tutaj jeszcze jej dodawać, jeżeli chodzi o makijaż? Nie wiem, słuchajcie, muszę sobie zajrzeć do tego wszystkiego. I co my tutaj mamy? Malunek na twarz? Nie, ale tutaj jest taki jeden malunek na twarz, który mógłby nam się przydać i to jest tak naprawdę rozjaśnienie. No nie rozjaśnienie. Coś takiego. Czy ja bym chciała coś takiego dodać? Jakby tak bardziej to troszkę tak uspokoić. Żółty, nie? Biały. Ale taki naprawdę delikatny poblask tego wszystkiego. Taki naprawdę delikatny. Ale już, żeby dalej nie kombinować, wychodzę od razu z tego. I może przejdziemy sobie do eyelinera. Ja uwielbiam dodawać eyelinery i cienie na powieki. O, to jest w ogóle moje ulubieństwo. Całkiem ciekawa opcja, ale może byśmy dodali jej troszkę ciemniejsze to wszystko, a jednak może nie. Chociaż kurka wodna ten jest taki nawet ładny. Może troszkę przyciemnimy to oko. Dobra, słuchajcie, uważam, że mamy to. Więcej tutaj naprawdę nie chcę kombinować. Nancy, jesteś jak dla mnie po prostu piękna. Musimy oczywiście ubrać teraz jeszcze jakieś buciczki do tego wszystkiego i chciałabym, żeby te buty zostały faktycznie w takim kolorze właśnie kremowym, takim jasnym żółtym. No nie wiem, zaraz zobaczymy, co tutaj nam wyskoczy. I Nancy musi jakoś faktycznie dobrze wyglądać, ale tak, żeby jej te nóżki nie zmarzły. Takie botki, tylko bardziej w kremie. Kurka wodna, wiecie co? Nie chcę chyba więcej kombinować. Uważam, że mamy to. Rozjaśniłam jej te buty, idealnie pasują do jej kurtełki, także Nancy, wyglądasz bosko. Idziemy dalej. Oczywiście tutaj z powrotem chcę jej nałożyć te rzęsy i też założę od razu rzęsy jej do wersji zimowej, żeby po prostu mieć to z głowy. O, cyk, proszę bardzo. Moje ulubione, najbardziej takie gęste te rzęsiska są, także jest dobrze, ja jestem zadowolona. I teraz tak, od razu zmienię jej fryzurę, bo chciałabym, żeby ta fryzura była elegancka, taka wiecie, od razu przygotowana na jakąś taką imprezę noworoczną czy coś w tym stylu, tylko jeszcze nie wiem dokładnie
zależnie przy jakiej fryzurze zostanę. Może to będzie coś w tym stylu, nie wiem. Może to będzie coś w tym stylu, nie mam zielonego pojęcia. Zaraz coś wymyślę. Na pewno nie coś takiego. Nancy jest dostojna, więc musi naprawdę dobrze wyglądać. Najpierw, jeżeli chodzi o kreację, musimy coś jej po prostu wybrać. Tutaj sobie oczywiście odznaczam te wszystkie rzeczy, zaraz sobie zobaczymy, bo może będę miała coś fajnego dla niej w zawartości zmodyfikowanej. Kto wie, kto wie, kto wie. Zaraz wszystko się okaże. Damskie. Ja mam tylko tyle w tej zawartości zmodyfikowanej. No co wy? Na pewno mam tego więcej. Dobra, tutaj jest coś ciekawego. Słuchajcie, taki wow. Taki złoty kostium. No proszę was bardzo. Idealny dla Nancy. Oczywiście wiadomo, to wszystko musimy tak jeszcze pięknie opruszyć dodatkami i tymi wszystkimi innymi pierdółkami, ale o wow. Ej, no boskie. Nie, żółte nie. Złoto jest super dla niej. Chciałabym faktycznie, żeby w czymś takim została. Chociaż teraz się zastanawiam, kurczę, nad tą kreacją i nad tamtą. Wiecie co? Chyba tamtą drugą sobie po prostu dodamy. Zrobimy tak i to będzie chyba jej główna kreacja. Myślę, że wygląda naprawdę pięknie, zjawiskowo. No i według mnie to jest takie naprawdę bardzo w jej stylu. Szukałam właśnie jakichś takich złotych kreacji i myślę, że ta jest idealna. Wygląda fajnie. No, przynajmniej słuchajcie, mi się podoba. A wiecie, jak to jest z tymi naszymi gustami? O gustach się nie dyskutuje, bo naprawdę bywają różne. I teraz jakaś szmineczka by się przydała. No dobra, skoro mamy w sumie taką jasną złotą suknię, to przydałaby się jakaś taka naprawdę do tego dobrze dobrana szminka. Taka, żeby wiecie, wstydu nie było. Więc myślę, że będziemy musieli sobie tutaj pokombinować troszkę z nasyceniem. I może faktycznie coś takiego? Zobaczmy jeszcze jakieś inne opcje. To jest chyba za ciemne. To jest chyba trochę zbyt zimne. Nie wiem. Zbyt fioletowe, zbyt zielone. To jest taki dobry półśrodek. Ale czy to będzie dobre? Myślę, że może zostać, przynajmniej na chwilę obecną. Może zaraz coś tutaj zmienimy, ale powiem wam szczerze, że nie wiem, bo jak tak patrzę na to wszystko, to nawet to źle nie wygląda. Czy będziemy chcieli tutaj dodać jej jakąś biżuterię? Dobre pytanie. Nie wiem, czy to przypadkiem nie zepsuje nam tego całego tutaj wyglądu, bo z biżuterią faktycznie różnie bywa, ale może coś się uda tutaj dodać. Może coś takiego. Nie, to jest złe. Może coś takiego. No dobra, jakby to Nancy miała być boginią grecką, to by jej pasowało, ale czy coś takiego faktycznie jej tutaj leży? Nie wiem, nie mam przekonania. Ej, no dobra, no trochę się może zbyt migocze, ale w sumie nie jest złe. Chciałabym dodać jakiś jej taki brokat. Jakiś taki lekki poblask na twarzy. Niech coś się tutaj dzieje. Ja uwielbiam generalnie brokatowe ozdoby, zwłaszcza na twarzach simek. To jest w ogóle wtedy dla mnie zabawa. Może byśmy uderzyli w coś takiego, tylko chciałabym, żeby to naprawdę było bardzo, bardzo wyblakłe. Takie prawie w ogóle niewidoczne. Mam nadzieję, że mi się to uda. No zobaczymy. To daje taki lekki poblask, ale taki naprawdę delikatny, delikatny. Ja wiem, że to się może niektórym z was wydawać dziwne, ale ja bym chciała, żeby coś na tej twarzy jednak miała takiego, wiecie, strojnego. To może być całkiem spoko. Tym bardziej, że wiecie, to jest w sumie na taką okazję właśnie jak Wigilia i tak dalej. Jakaś taka noc sylwestrowa. Ja uważam ją generalnie za w sumie najbogatszą z tych wszystkich 3 kobiet, które ostatnio tak naprawdę tutaj żeśmy przerabiali. No bo jednak nie oszukujmy się, może i Eliska faktycznie dąży do tego, żeby być nowobogacka i tak dalej. Nancy ją po prostu bije na głowę, jeśli chodzi o majątek i nawet jeśli chodzi o w sumie Bellę Ćwir, to też myślę, że jednak ona tutaj wygrywa. Nie oszukujmy się, jednak wiadomo, na rachunkach naszych tutaj simów dużo oni zarabiają. Jednak ona musi po prostu pokazać się z tej takiej naprawdę mocnej, bogatej strony, a że ona jest taką osobą, która wiecie, jest materialistką i jednak jest snobką, to ona jednak musi, wiecie, się tak przechwalać tym wszystkim. Nawet biedny mąż tutaj faktycznie nie dosięga do tego wszystkiego. Biedny swoim wyglądem i strojem jest o wiele, wiele skromniejszy niż faktycznie po prostu ona. Więc o niej tylko będą mówić na salonach. Dodaję jeszcze te buciki. Dobra, jak zrezygnujemy z tego naszyjnika i damy jej po prostu jakieś takie ładne kolczyki, długie wiszące, to czy to będzie ok? A może takie kolczyki wtedy? A może takie? A takie? A takie? Dobra, słuchajcie, chyba mamy to. Nie będę chyba bardziej kombinować. Chociaż chyba znalazłam lepsze. Będą to takie długie, wiszące i one fajnie w sumie dopinają tą całą sukienkę. Dobra, w takim razie przechodzimy teraz do strojów na zimną pogodę. Nancy, teraz trzeba założyć jakąś taką fajną kurtełkę. I co my tutaj możemy jako kurteczkę mieć dla ciebie? Coś takiego nie pasuje. To ma Bella. To też nie, to też nie. No dobra, w takim razie lecimy dalej. Bez jakichś tutaj większych modyfikacji. Może coś takiego, słuchajcie. Tamta kurtka była elegancka, ale ona w sumie jest taka trochę elegancko-sportowa, więc ona też chodzi, biega. Ja ją czasami widzę w tej wierzbowej zatoczce, jak ona tam biega po tych naszych uliczkach. To mi się strasznie podoba. Tylko czy to będzie fajne? Może coś jaśniejszego? Nie, to jest już... Chociaż to też nie jest złe, to też nie jest złe. To by też było bardzo takie w jej stylu. Ale to jest chyba lepsze. Dobra, weźmiemy ten przygaszony. Założymy jeszcze jakąś taką fajną czapeczkę. Ja aż sama nie wierzę, że to tak szybko poszło, jeżeli chodzi o tą naszą piękną Nancy. Czy taka czapa jest fajna? Nie, ja zawsze się nabieram na tą czapkę, a ja jej po prostu nie trawię. Ona powinna zostać totalnie zmieniona. Dodamy jeszcze jakąś taką fajną szmineczkę.
bo wypada. To są te moje ulubione szminki. I co nam tutaj przypasuje do ciebie, Nancy? Ta szminka już była, ta szminka też już była, chociaż tutaj możemy sobie troszkę zaszaleć, bo tutaj nie oszukujmy się, ale ona jest taka elegancka, więc może faktycznie, a weź ściągnij to, więc może faktycznie możemy dodać jej taką właśnie ciemniejszą szmineczkę, chociaż ja tutaj sobie jeszcze patrzę na inne. O, ta jest całkiem spoko, chyba nawet za jasna, ta jest taka fajna, przygaszona troszkę, taki zimny róż, czy tam jakiś inny kolor, nie wiem. No i w takim razie weźmy jeszcze jakieś buciki załóżmy, ale poczekajcie, najpierw skarpetusie. Skarpetusie muszą być i skarpetusie założymy jej jakieś takie pierwsze lepsze, dobra, niech będą całe gładkie białe. Teraz założymy jej jakieś fajne kozaczki. Czy te kozaczki są fajne? Są fajne, podobają mi się. A te kozaczki są fajne? Są, ale przekombinowane, jeżeli chodzi o krój buta. Te są okej. No to teraz przecież jakieś rękawisie. Tutaj widzę, że są jeszcze jakieś inne kolorki, które też będą pasować. To może zaszalejmy, bo zawsze wszystkim będziemy dawać faktycznie takie basicowe te rękawiczki, jak czarne i białe. To tutaj myślę, że możemy w takim razie troszkę odejść od tej kompozycji i dodać jej właśnie takie, o, na przykład ciemniejsze albo jaśniejsze. Zgłupiałam teraz. Może te ciemniejsze jednak? Dodamy jej te ciemne. Niech będzie. Więcej jest zdecydowania aqua, nie? No. Możemy tutaj sobie jeszcze dołożyć jakiś taki fajny cień na powieki, troszkę, żeby rozjaśnić nam to oko z zaczapki, także to jest myślę, że okej. Tutaj sobie jeszcze wrócę do tych oficjalnych i może tutaj coś jeszcze nam tutaj pięknego skapnie. O, taki coś nawet ten. Ale żeśmy ją pięknie rozświetlili, słuchajcie. Wygląda naprawdę cudownie. Naprawdę mi się podoba Nancy, chociaż to też jest bardzo ładne. Nancy wygląda naprawdę bosko. Wiadomo, ja nie jestem jakimś masterem, jeśli chodzi o przerabianie simów, ale ona mi się naprawdę fajnie tutaj skomponowała. Sądziłam, że będzie trudno, jeśli chodzi o jej charakterek, żeby ją tutaj jakoś tak ładnie ubrać, dobrać to wszystko i tak dalej, ale jak tak na to wszystko patrzę, to jest nawet całkiem nieźle. Chcę oczywiście dodać jeszcze tylko im pierścionki zaręczynowe, a właściwie te obrączki ślubne, bo nie oszukujmy się, ale są małżeństwem, więc fajnie by było, gdyby dalej tym małżeństwem nawet tutaj na paluszkach zostali. No i w zasadzie to, kochani, tyle. Więc pokażę wam jeszcze raz od początku, jak się prezentują nasi bohaterowie. To jest oczywiście Joffrey, strój codzienny. Tutaj mamy Joffreya w stroju oficjalnym. Tak, kochani, jest to skromnie, bo uważam, że Joffrey jest skromnym człowiekiem w porównaniu oczywiście do Nancy. Tutaj mamy strój na zimną pogodę. Jest to facet elegancki. No. Tutaj mamy ich syna, Malcolma. On jest ubrany tak dość spokojnie, trochę po sportowemu, trochę tak elegancko, oczywiście jeśli chodzi o codzienny ubiór. W stroju oficjalnym znajdziemy już nieco bardziej odświętnego Malcolma, a na zimną pogodę jesteśmy ubrani Malcolmem na sportowo. No i została nam nasza bogini, czyli oczywiście Nancy. Jest bardzo podobnie ubrana do tej kompozycji, którą nosi na co dzień, ale myślę, że wygląda to całkiem okej, bo jest jakiś poblask, trochę tego złota na bieli, także ona mi się bardzo podoba. Tutaj jest to w ogóle moja bogini, wygląda naprawdę cudownie. Szczęki będą zbierać wszystkie kobiety na Sylwestrze w simowym świecie, także Nancy, uważaj, bo wiesz, nie? Zrobisz furorę. Bardzo mi się podoba też jej elegancka forma na zimną pogodę. Także rybeńki, to jest właśnie moja przerobiona rodzina Landgrab. Zachęcam was również do tego, żebyście swoje rodziny przerabiali na styl świąteczny bądź zimowy, bo to jest naprawdę miłe i przyjemne i bardzo odprężające. Także kochani, tym miłym akcentem dziękuję wam pięknie za uwagę, dziękuję również moim wspierającym za pomoc w rozwoju kanału. No i widzimy się jutro w kolejnym Simsmasie. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, cześć, pa!